thlir tu te chibai le vek ule mani lo ka Air India chi sol kha kan thek ome kha che sol na thu khan khovel mun sang media alu khat ne le maya kha ta thi zinga khan zona thlak nula lam nun them sing son atel ve ani kha zona thlak nula kha athi ma kha maktak main anu nen in thana alo ne fel diam maya the morning bell in tarlan danin kumsum ni paruk mi lam nun them sing son Air India thona crew member Ahmedabad thona tla a tel chuan nilai ni zan khan anu lim nei kim hna atuk zinga duty tura in report angai wangin mut adu thu ashrila phone kal tanga an tung trai dun nuwa anin tha ta ani lam nun them hi anu in mei thai puin an fanu nei chun ania unau pa pathum nein anni chung hi chi le chin ti boina wanga imfala an chen na chosana kangpok P district a mi in lua om niin soi ani kan chan chin thar hria thian min ti hril hai tak zet ani anu phei chu a thonga chopo ai lo tin mi thekajin lun kimpen chuan TMB a hril Air India chuan mani khan min ron bia ataksa hi an la hre theilowa amai ro chu mi pakhat bak an him lo ti thu ero kandong tin anu abiak nun ber chu nilai ni zanda som pakhat kha niin anu hi Londona an kaltur thu a hrila jingkara in report ngai an ni wangin mut adu thu a hril ani hemi nu hian singson le anu hi phone kal tlangin an tong trai ruala tin kimpen chuan anni nu fa hian zan tin mudona tong trai rual hi anti dan hrim ani ati bok TMB na zia dan chuan lam nun them hi an unawa na thokom chun ania an unaw pa ber hi damlo inen kollai ni in Guwahati medical treatment tilai ani nge ani hian Ahmedabad apan to a unaw pa pakhat le an ka jente point tukin khan Ahmedabad panin Dimapur an chosan bok ani ti in report ape ani he thil thleng dom lo taka hian dula kumsom ni paruk mi lam nun them singson Air India cabin crew member chu nunda chan te zinga atela achung te a thian tha te le leina nai te kal sanin tuna hian hriom takin hun an mang meka hetianga kumno pangte ni chunga ana thona a anun an chan ta mai hi khotlangin kan uin kan chun tak meu tin thu chua an siama an chung te na tanga thu don danin nula lal nun themi hi dan pa ngaya a chho hun anilawa a crew member pui damlo na wanga chho hun in thak thleng an nia chu athutluk na wang chuan anun na a chan pha ta ani hei hian ana a in pek pum hlum zia chiang takin atar lang ani ti in an soi he thil thlen ma zan hian nula lal nun themi hian ano chu phone a bia in atuk zinga duty tura in buat sai adu wanga mutma adu thu a hrila hemi zan hian anti dan pa nga in anu fa hian an tong trai dun le a hei hi anu fa a anin biak na nung ber anita ani nula lal nun themi hi November ni som pathum sang kha jako som ko pariata apianga anu hian an unawa mei thai puin apa lian min lun singson hian kumliam ta mai khan alo boral san to kumsang ni somni pathum mei tha a Manipura chi le chi inkara boina achua wang khan Manipura an chena kangpok P district a all ambulance chu an chosana har satna tam tak apal tang nuin tuna athona Indian Airlines a hian crew member in aluta an chung kota na izong tu ber ani an upa ber ngam lian thang hi datna serious tak nei ni in Guwahati medical treatment lalai mek ania chuti lai chuan mi pano pang ber ngam lian thang chu alano pan em wangin na thok thei alani lo thung a chang chia thang golam le akazin te chu
Dimapur atanga Ahmedabad lampanin an chuak towa heti lai hian ngam lian thang chu Guwahati atanga Ahmedabad pan atum ve mek bok ani nulalal nun themi hi student bright tak mai ni in Manipura paiteveng Lee Faith School bul atana Manipur boynu khan he school hi ti chiat vek ani nulalal nun themi hian Mantri Pukri a Christ Joyti School metric a pass no in higher chu HRD Academy a zo le a tichuan Imphal GP Women College atangin a graduate ta ani a chung te le ama hre chiang tu te chuan nulalal nun themi hi fanumal duat mo phuna len thin mi mani na in pizo em le englai po a midang te dama sa ngai poi mo thin mi ti hi an thiat dan ani he tiang taka ndula fel mani na in pizo le bidang te ngai poi mo thin tu thi na hian ku ki chung ko le khotlang a thong le a ndula lal nun themi chan chin hi tuna chuan mani na ngai poi mo mi midang te ta na nun hlan tu le chiat na kara mi hring te nun lutzia min thiat chho tir tu tin riat ani reng to don ani tin ku kilen hian antar lang bok ani Air India crew som le pani te hi Air India flight 171 a chiat na rap thlak tak thleng wanga mi zani somli pakhat nun na chan zinga airline chuan official in an chiang to Boeing 787 Dreamliner chu Ahmedabad atanga London Gatwick pana konga June ni som pani sang ni som ni panga a thona tho chuan nu loka airport bula chen na in pakhata atla ani he thil thleng hi Dreamliner nen anin nam noi nam saber ania khovel puma aviation community te chu professional in petak tak te hlo wanga lunga in om tir ani Air India thona 171 thona pilot te chu Captain Sumit Sabarwal kumsomnga pangami pawai mambaya ani hi aoma Air India commander 787 ton riat nga ber zinga mi ani a hroina hnuaya ril rumuang takle kumtam tak chung him taka thlona manga a thlo wanga riat reng ani officer masaber Clive Kundar kumsom ni paruk mi chu Mangalore mi ania aviation chung ko atanga pilot no pangle be seom tak darkar sang khatja chuang zet thlona manga kal to ani cabin crew te chu Manisa Thapa kumsom ni pasari mi Patna chuak ania tunma chon Indigo le Akasa Air Tenen International Road a professionalism le chama wanga riat lo tak ani Kongbroy lat pam kumsom ni pani mi chu tunhai April sang ni som ni pathum khan Air India azoma tharau eng takle inpek na wanga riat reng ani Maithili Moreswar Patil kumsom ni pani Nava Khwa Maharashtra achung de thlop tu first generation flight attendant chonom tak kumni kalta khan Air India ani hian alo zom to bok ani Irfan Sheikh kumsom ni pani mi Pimpi Chinwat Pune Maharashtra ambitious le gil dei tak ania kumni kalta khan ani hian aviation carrier atan ve chau ani Shraddha Dhawan ani hi kumsomli palimi ni in Mambaya om ania mulun chimlam senior crew member ni in Air India hian kumsomni pakhat zet om to a thopui thakal zelte zalengai san a hlo hle Aparna Mahadik kumsomli panhimi ani hi Goregaon is Mambaya om ania crew roi tu le fitness lama tui tak a discipline thale lainat awanga riat lo tak ani Deepak Pathak ani hi kumsom thum paruk mi nin Badlapur Maharashtra om ania ani hian kumsom pakhat chung zat chu Air India hi alo enkol to ani Rosni Rajendra Songher ani hi kumsom ni pasari mi nin Domvili Maharashtra travel influencer le cabin crew professional ania
ani hi nupui nei tura in hual lai mek ani lam nun them singson ani hi kumsom ni paruk mi ni in manipura ania crew member thar base na le chakna neya khat a career bultran tir cheu ani sainita chakravarti ani hi kupsom thum panga mi ni in Santa Cruz West Mumbai ania Go Air crew member hlui ni in Indian Airlines a toa ani hian an thona a chonum takin alo thok to thin ani hun thim ber lai poin Global Airlines chung ko te chu anin som khoma uniform trong emo nam emo manga in som khom ni lovin mi pui te ta na naro pui tak an tho mangin anin som khom tlata he chiat na to na wang hian khovel bun tang tanga tor pui na thu chu po motor atam hle ani